Dega sa ai hlăm drei pla bang. Čuang jơ̆ng pran bĭt mâo uêñ kơ êlan klei dlăng. Dlăng kơ čăm gru mơ̆ săp mei khua păn kâo. Mông anei mei bơni kơ bi păng mĕt wa, ană tring ƀuôn sang khăp ƀing tơră anei ta ƀuh kiăng klei hdĭp grăp nĭt mông. Yua anăn mĕt wa, ta ƀuh ară anei hiưm pă kơ klei hdĭp kơ ta ară anei, hgĕt tŭ yua, hiưm pă klei jing kơ klei hdĭp kơ ană biă, kơ klei hdĭp kơ ta pô, mĕt wa. Yua anăn mơguah anei lĕ jing mei mđung hăng klei yăl dliê, ruă ruê hăng tơpul ƀing phung roh ñu dôk ngă kpĭ kpet kơ lăn ala plei pla sang anôk kơ ta pô. Ară anei lu anih ñu hĕ, dưm mnêč ngă hdră. Gĭt ñu ngă mĕt wa, ñu mčŭt mčhur dăng ƀuôn sang, mkah pha dăng knŭng plei pla ƀuôn sang anih ta jĕ kơ ta pô. Yua anăn ñu lĕ, bi păng hiưm pă ñu lĕ, ară anei knŭk kna Việt Nam ñu lĕ, ană mnuih tăp ngư ta pô, hiưm pă ñu lĕ. Mplư klei đăo ñu iâu, pô pơhiăp Yuăn ñu iâu anăn, đối lập tôn giáo ñu lĕ. Hiưm pă ară anei hlei tui đối lập tôn giáo lĕ? Chính ti ñu pô mĕt wa. Hăng klei mgao, hăng klei soh sat ti ñu, brei ñu prai kơ ană lăn tăp ngư ta pô. Yua anăn klei hơnei lĕ ƀu djŏ riêng gah anih Gia Lai, ƀu djŏ Kon Tum, Dak Lak tŭ bi păng tar ƀar anih lăn tăp ngư. Či ƀai mâo ană ƀuôn sang či anăn ñu găn kơ bi păng. Jing hruê tăm brei blan tăm pĭt dih truh hruê anei kơ rơkơi mơh, ñu dôk wê mơ̆ng ƀuôn, dih mơ̆ng plei. Krăp pah ma, kiă tui lan. Yua gơ̆t, ñu huĭ kơ ană ƀuôn sang ta mâo tlei kơmpŭ. Ñu huĭ kơ ană plei pla ta mâo tlei gŭm gôp. Ñu brei ta čơlah kơ bi păng dăng ƀuôn sang plei pla ta pô. Yua anăn tlei anei mei mdah mĕt wa, brei ta ih dlăng video kơ tlei ñu mei mă gah an ninh trật tự anei ñu ruă ruê kơ ană ƀuôn sang ta. Anih krĭng Dak Lak mâo tlei hmư̆ hiăp gưt ƀing tơpul soh sat ñu lĕ. Leh dơ̆ng hiăp tui hmư̆ tlei anăn ƀu djŏ tlei bhiăn knŭk kna kơ ñu brei ôh ñu lĕ. Yua ară anăn knŭk kna hăng ñu hlei prŏng. Yua anăn ta ƀuh bi păng. Kiă tui ñu lĕ bi păng hdră tlei bhiăn ñu pô thŭn 2013. Ñu iâu hiến pháp 2013. Mei ruê nao ruê rê mei ƀuh klă, ti ih thâo tơdah ih ti duah ti sem dlăng mei bra. Bi păng kpul đăo hăng klei tơm tư̆ tơm đơr ƀu mâo pô hlei tlei đăo arăng ƀu brei ôh ñu lĕ, ƀu yơh. Hiưm pă kơ tlei anei lĕ? Tlei đăo ñu lĕ ta đối lập tôn giáo lĕ. Hlei đối lập tôn giáo? Ti ñu pô mĕt wa, brei ih hmư̆ kơ tlei pơhiăp anei. Ƀuôn Đung Ma Yŏ ñu lĕ anei. Hmư̆ kơ tlei pơhiăp anei. Cái gọi là Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên. Đây là khu nhà của anh Y Tuét Ka So, tên thường gọi là Ama Gió, ở Buôn Đung, xã Ea Khan, huyện Ea H'Leo, tỉnh Đắk Lắk. Từ nhiều năm nay, anh vẫn sinh hoạt theo đạo Tin Lành thuần túy, hệ phái truyền giảng phúc âm như nhiều người khác trong các buôn làng. Ih ƀuh leh. Mơ̆ng hlâo truh anei ñu hiưm pă, pô anei lĕ, Ƀuôn Đung Ma Yŏ anei lĕ, ñu sa čô mnuih tơpul đăo mŭt đăo hăng tơpul gah ti ñu. Ñu iâu thuần túy anăn. Yua gơ̆t lĕ, pô anei lĕ, yua hmư̆ hiăp mơ̆ng gah têč ngao. Ñu yap Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên. Yua anăn Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên gơ̆t ñu huĭ. Yua dah Hội Thánh Tin Lành Tây Nguyên lĕ, ƀu mŭt tơpul ti ñu ôh. Yua dah hăng tlei ñu gĭt gai tlei đăo Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ lĕ ti ñu ngă dưm mă leh dơ̆ng kơmpŭ kơ tlei rup trah ti ñu. Yua anăn ih thâo. Leh dơ̆ng bi păng kpul tlei đăo ti ñu dưm dăp. Boh pơhiăp Aê Diê ha sa đuč. Wăt tlei đăo dih, wăt tlei đăo Công giáo, ƀiădah Tin Lành, Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên, ăt ha sa hdruôm hră đuč. Săm hiưm pă, ñu lợi dụng đối lập tôn giáo anei yơh, ti ñu ƀlŏr. Ñu lĕ tlei đăo mnuih mkăn ƀu djŏ ôh. Tlei đăo Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, tlei đăo anăn yơh. Ih ƀuh mĭt wa. Anăn mei brei ih hmư̆ dơ̆ng, Ma Yŏ Ƀuôn Đung anei, brei ñu phỏng vấn pô gơ̆, leh dơ̆ng yua dôk đei rngan gơ̆. Pô anei ih ƀuh ană ƀuôn sang, ƀu mâo ƀun ƀin, ƀu mâo knap tap ôh. Ta tui pui ƀơ̆ng, tui ngă kphê, tui lu sang anôk ta mâo mơh. Anăn yơh ñu mčŭt mčhur. Leh lu mnêč kơ ñu ngă, yua tlei pô anei lĕ hmư̆ hiăp ƀing tơpul soh sat ñu lĕ mâo tơčeh ngao. Anăn ih krăp hmư̆ tơlơi pơhiăp anei. Nhưng mấy tháng gần đây, do nhẹ dạ cả tin, mắc mưu kẻ xấu, anh Y Tuét Ksor đã bỏ bê việc nhà để đi theo cái gọi là Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên. Họ nhất định là để hội thánh mạnh mẽ, tín đồ mạnh mẽ, rồi sau đó thì họ nói là lật đổ chính quyền thôi, họ nói như vậy. Theo tôi thì cái họ đưa ra cái hướng kế hoạch đó thì Ih ƀuh leh, abih bang bruă tơlơi hdră tơlơi hiăp anăn nơ. Ƀuôn Đung, yua anăn lĕ bruă ruê tơlơi hiăp tui hăng kơ ñu brei, tui hăng ñu mtă tơlơi hiăp. Yua mâo tơlơi anei lĕ, mơ̆ ayŏng adei ta dlăng, abih bang ană ƀuôn sang ta kơ dôk ƀă anih lăn tăp ngư ta dih, kơ ƀu dưi hiăp ôh, mĭt wa. Anăn kâo kiăng pơhmutu ƀiă tơlơi yăl dliê, khădah ară anei lu mơh ayŏng adei, mĭt wa. Ta dôk ana, ƀing gơ̆ glĕ dôk čar êngao păt klĕ lăn čar Việt Nam hiưm pă hiăp. Ñu lĕ bruă anei mâo sĭt ôh, ƀing ih anăm tui ôh ñu lĕ. Kâo yơh dôk ƀă Mi dih. Lăn čar Đêga tlei krŭ ƀu mâo ôh. Kâo yơh dôk ƀă Mi dih ƀu mâo tlei sĭt ôh, ki anăm tui ôh, ană ƀuôn sang. Anăn tlei hiăp lei, tlei hiăp cộng sản, ih hiăp tơ anăn kah ih dưi klĕ ngui. Ih hiăp tơ anăn kah ih dưi bưp ayŏng dih, bưp drei anei. Tơdah ih hiăp lăn čar ta ngă wĕ, ih ƀu truh ôh, ñu ih măn trôn dưi Sài Gòn anăn arăng mă ih. Tăp năng arăng brei klĕ ih pih mĭt wa. Hlâo ih mŭt mơ̆ng anih lăn čar, ih mŭt pă lăn čar tăp ngư ta lĕ, ih khŏm hiăp kiă tui ñu. Kiăng. Tui ƀuôn Đung, mà yŏ anei kar kaĭ mơh tlei hiăp. Tlei hiăp gơ̆ lĕ ñu thâo, bruă anei, ƀu djơ̆ ñu thâo ôh. Ñu anăn lĕ mul đăo mŭt kơ Hội Thánh Tin Lành Thuần Túy Việt Nam, Việt Nam. Yua kơ ñu hiăp anei, ñu hiăp anăn lĕ kiă tui knŭk kna ñu tưm. Tơdah hiăp ôh Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên anăn lĕ djơ̆. Sĭt nik klei anei ñu khĭn, tơdah ñu hiăp djơ̆ anăn lĕ arăng hŏng pơđĭ ñu anei ôh. Yua anăn ta pih păng brei ta hmư̆ kơ tlei hiăp. Ñu thâo găl mĭt wa. Ta ƀu ñu hil ôh kơ ôh, yua dah gơ̆t gơ̆ dôk ƀĕ plă tơngan arăng. Wăt ayŏng adei ta dôk mơ̆ng Mi leh kơ klĕ pơ Việt Nam čŏ ngui. Knŏng djuai gơ̆, klĕ lăng sang anôk gơ̆. Ñu khŏm hiăp tui hăng knŭk kna kiăng. Yua anăn ayŏng adei ta đing, ta lĕ ƀuh ñu anei gah Yuăn. Ñu anăn ƀu djơ̆ ôh ñu hiăp, ñu anăn mâo đăo ñu gah Yuăn, ñu anăn ƀu djơ̆ ôh ñu knŏng plư pơdjai kơ ta ƀu djơ̆ ôh. Pih păng bruă ñu mnêč. Arăng iâu chiến lược chính trị. Ñu anăn. Ih ngă bruă kđi čar ih khŏm mâo mnêč mĭt wa. Tơdah ih mâo tlei mnêč, ih ƀu mâo tlei hdĭp ôh. Yua kơ rnuk Cộng sản Việt Nam ñu ƀu thâo krăn ih sa čô mnuih yôm, ñu kăn thâo krăn ih sa čô mnuih ƀu lăn lei. Ñu knŏng ñu kiăng djai čiăng čê ñu dôk hdĭp. Ñu dôk ih ñu khŏm pơdjai ih. Ñu dôk ih ñu khŏm ƀơ̆ng ih, ñu dôk ih ñu khŏm prai ih. Săm hiưm pă ih kiăng mâo tlei hdĭp, ih kiăng nă ƀuh nă čô ih. Ih khŏm mâo tlei mnêč. Pơhiăp tui hăng ñu brei. Săm tlei pơmĭn ih, ñu ƀu thâo ƀuh ôh mĭt wa. Ñu ƀu thâo krăn ôh tlei pơmĭn ih. Ñu dưi mă krư̆ ih, ñu dưi čăm biêng ih, săm tlei pơmĭn ih, ñu ƀu dưi mă krư̆, ƀu dưi čăm biêng ih. Ih ôh. Yua anăn tlei pơhiăp pih păng, mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang, ih dôk hlei mŭt hăng tơpul Yuăn. Hlei mŭt tơpul Yuăn anăm ngă pơdah kơ drei jăn pô ôh ngă ană ƀuôn sang ih răng. Huĭ dŭng pham ta pơkŏn, črei dei, leh arăng tui duah sem, ĕp pô, krăn anăn. Tơ anăn yơh, ta rngôt hnĭng. Huĭ ană ƀuôn sang, ană čô čĕ ta ñu ƀuah ta črei dei ayŏng adei. Yua anăn tlei anei mei kiăng mtă mthưr kơ pih păng knŏng djuai. Rĭm tơpul hăng tlei mdah, hăng tlei pơdah, tum klŭm hăng tlei ruă ruê. Brei ih thâo răng mưn pih păng bruă kơ tlei pơhiăp. Anei klăp mơ̆ dơ̆ng kơ tlei mdah. Sai, tại vì mình là người tôn giáo, mình là mục sư, Chúa cho mình là người hầu việc Chúa, nên nếu mà mình có cái tư tưởng như vậy là mình không có đúng. Cái hướng họ như vậy là tôi không có chấp nhận, cho nên thì tôi cứ ra khỏi Hội Thánh Đấng Christ Tây Nguyên. Cũng theo lời anh Y Tuét Ksor, trong những tháng đó, anh đã bị các đối tượng FULRO lưu vong từ bên Mỹ liên lạc về, dụ dỗ, xúi giục lôi kéo thêm những tín đồ Tin Lành đang sinh hoạt đạo thuần túy khác tham gia các buổi tập huấn trực tuyến về nhân quyền, mà thực chất chính là các buổi huấn luyện cách Buổi huấn luyện, tlei mplư tơ ñu mơ̆ng čar tač êngao. Ñu thâo leh mơ̆ng čar tač êngao, djơ̆ mơ̆ng jơr mă lĕ, hlei, ñu mă pơdih. Tui ñu hil, ñu pơdah ta ƀuh, hiưm pă, ñu lĕ nao mă hil, mục sư hil. Leh dơ̆ng lu mnuih mkăn dơ̆ng. Ñu lĕ truyền đạo tlei ƀlŏr, tlei mplư đuč ñu lĕ. Săm tlei anei ta ƀuh mĭt wa. Ƀuh mâo tlei sĭt tơ anăn čĭng, tơ ñu pô yơh ƀlŏr. Tơ ñu yơh đội lốt tôn giáo. Ƀu brei ană ƀuôn sang ta mtô hăng tlei đăo, hăng tlei hiam klă ôh. Tlei đăo tơ ñu kiăng prai, tlei đăo kơ ñu kiăng kơ pô rup trah, tlei đăo kơ ñu kiăng tui gưt hăng bruă lăn ala đuč. Yua anei klăp mơ̆ dơ̆ng tlei pơhiăp. cách thức để chống phá Đảng, Nhà nước Việt Nam, âm mưu ly khai tự trị, chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc. Chúng còn dạy cho mọi người cách thức viết báo. Ih ƀuh yơh, tui sang anôk mục sư Y Hin, lĕ gơ̆ bi kdơ̆ng tlei đăo ƀu djŏ ôh. Tơdah tlei đăo ƀu djŏ yua hgĕt lĕ Mi ƀu mă kơ ñu lĕ? Tăp năng ñu hiu tưm kơ ană ƀuôn sang ta lĕ ñu lĕ ƀing mnuih mŭt tơpul bán nước hại dân. Ară anei lĕ hiưm pă, tui mục sư Y Hin anei thâo bán nước mơh, thâo hại dân mơh. Ƀing gơ̆ dôk čăt êngao, knŏng tlei bi ƀơ̆ng, kăm pŭ đăo Aê Diê đuč. Tui ta ƀuh anei hiưm pă. Tlei anei, yua tlei ta báo chí an ninh anei lĕ, an ninh trật tự anei kăm dah anei brei ih ƀuh klă. Kơ ñu hil mưč kơ ană ƀuôn sang. Ñu mă lăn ala ta pơjing mô̆ ană ta leh, prai knông djuai ta leh. Ñu tŭ pơhiăp sat ngă ană tring ta mơh ta anei. Anăn jĭt anôk mơ̆ng anei pnăp arăng čơmă kđi, phat kđi iâu pih păng knông djuai mnuih, ƀing mnuih lăn ala knŭk kna cộng sản Việt Nam. Hăng tlei tŭ juă ană ƀuôn sang ta brei ñu tuh nua, hăng tlei mdah pih păng bruă kơ ñu ngă. Anei ih krăp pŭ tlei pơhiăp anăn. Báo cáo vi phạm về nhân quyền, tự do tôn giáo, đào tạo kỹ năng hoạt động xã hội dân sự, hướng Yua anei ih ƀuh leh, ñu lĕ kơ ană ƀuôn sang ta đào tạo kỹ năng, tlei phrăm blă phrăm bi kdơ̆ng hăng tlei tơ ñu ñu lĕ. Săm ñu ƀuh ôh tlei hdriă arăng phrăm kiăng sa tlei hiam đuč. Bơni bi păng mĭt wa ană tring ƀuôn sang khăp yang Dega News mjưh kơ tlei yăl dliê, ruă ruê mkuah tơjuh anei. Bơni bi păng yang tring ƀuôn sang khăp yang.